warahmatullahi wabarakatuh. Well, hello everyone. Welcome back with me, Yulia Septiani from Digital University. NPM 1020723. So guys, today we're going to study grammar tense, present perfect tense. Baik, di sini ada function atau fungsi. Function present perfect tense yaitu aktivitas yang sudah atau belum terjadi dengan waktu yang tidak terlalu jelas. Jadi present perfect ini hanya menyatakan sudah atau tidaknya dilakukan. Kemudian ada time signal. Time signal di sini terdiri dari ever, never, already, yet, still, and just. Ever di sini berarti pernah, never berarti tidak pernah, already itu penegasan kata sudah tadi, yet itu belum, still itu masih, and just itu baru saja. Lalu ada form atau bentuknya. Bentuknya itu jadi kita bisa menempatkan have atau has, atau kita bisa mention have or has in the beginning. After you mention subject, you must have or has. Jadi kita bisa menambahkan have or has setelah subject. Lalu kita gunakan verb, yaitu verb ketiga. Selanjutnya di sini ada subject. Subject di sini terdiri dari I, you, we, they, she, he, it. Nah, dibedakan menjadi dua. Untuk I, you, we, they itu menggunakan have or have not. Kayak I have, you have, we have, they have. Saya sudah, kamu sudah, kita sudah, mereka sudah. Dan untuk orang ketiga bersifat tunggal memakai have. Jadi untuk she, he, it itu menggunakan have or have not. Contohnya she has, he has, it has. Gitu. Kemudian di sebelahnya ada verb 3. Verb 3. Contohnya studied, it itu bentuk dari eat, ate, eaten. Played, drunk. Contohnya I have studied. Saya sudah belajar. Kemudian kembali lagi pada time signal di sini. Kita bisa menambahkan atau menggunakan kata-kata yang ada pada time signal. Contohnya I have ever studied about grammar. Saya sudah pernah belajar tentang grammar. Jadi setelah subject kayak I have tambahkan time signal, entah pakai ever, never, already, dan lain sebagainya. Kemudian pada present perfect tense di sini ada kalimat negatif. Untuk kalimat negatif di sini kalian tinggal tambahkan not. Have not atau has not. Untuk have not itu disingkat menjadi haven't, artinya belum. Has not itu disingkat menjadi hasn't, artinya belum. Contohnya kita belum belajar grammar. We haven't studied grammar. Lalu contoh berikutnya, dia perempuan belum mendapat izin dari ibunya. Dia perempuan berarti she. Nah, she hasn't got mendapat izin, permission from ibunya, her parent or mother. Nah, kalimat negatif selanjutnya ada kalimat tanya atau interrogative sentence. Untuk kalimat tanya, kedudukan have or has plus verb 3 itu disebut auxiliary. Jadi auxiliary tinggal kita taruh sebelum subjek. Jadi auxiliary ini ada sebelum subjek. Contohnya have I, have we, has he, artinya sudahkah saya, sudahkah mereka, sudahkah kamu, sudahkah kamu belajar grammar. Oke,
teman-teman, mungkin cukup sekian video pembelajaran dari saya. Kurang lebihnya mohon maafkan. Thank you for attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.